Эрхан, профессиональный ырыһыт буоларга хайаан даҕаны үөрэх наада, нотаны билиэхтээххин уонна музыканы истэ үөрэниэхтээххин. Сөпкө таҕыннаастаа, мин бэйэм мээнэ ыллыыр этим, онтон Семен Ченянов студиятыгар сылдьаммын сөпкө ыллыырга үөрэммитим. Дьокуускай куоракка биир олус интэриэһинэй оскуола баар эбит. Аҕыйах киһи билэрэ буолуо, онно аатырбыт ырыаһыттар үөрэммиттэр. Ангелина Васильева бу оскуолаҕа флейтаҕа үөрэнэр уонна саамай интэриэһинэйэ бу оскуола историятын кэпсиэҕэ. Оҕолор бу флейта духуон сүмэритин биирдэстэрэ буолар. Ханнык баҕарар музыкальнай инструмеҥҥа ылын даҕаны оонньоон кирин барбаккын. Бу мин бу флейтаҕа оонньуурга Дьокуускай биир саамай кырдьаҕас оскуолатыгар үөрэнэбин. Бу эргэ мас оскуола саҥа дьиэлэр быстарыгар университет оройуонугар турар. Музыкальнай оскуола олус ыарахан кэмҥэ 1944 сылаахтан музыка кэрэ эйгэтигэр оҕолору уһуйан саҕалаабыт эбит. Аан бастакы профессиональнай ырыаһыттар бу оскуолаттан куорсун анньыммыттар. Бу урут-урут аан бастакы биир музыкальный профессионал музыканнарбыт бары бу оскуолаттан аҕалаабыттара диэххэ сөп да. Ол иһин улахан суолталаах оскуола. Холобура, Анна Алексеевна Попова, Надежда Ильинична Федотова, Майя Ивановна Иванова элбэх манна учууталлар уже саҕалааннар үөрэнэннэр, талыллан кэлэннэр үөрэммиттэрэ. Вот, онтон бары кэнники биллэр дьоннор ааттаатахпына Айталина Адамова эмиэ бу оскуолаҕа үөрэнэрин саҕалаабыта, манна бүтэрбитэ. Григорий Петров эмиэ бу театр солиһа, сүрүн солиһа да. Вот, элбэх баҕайы оҕо бу музыкальный тохтор манна хаҕалаабыттара. Оҕолор оскуола кэнниттэн үөрэ-көтө, утумнаахтык музыкаҕа дьарыктаналлар, холобур, баяҥҥа, гитараҕа, балалайкаҕа, домраҕа, скрипкаҕа. Онтон даҕаны араас музыкальнай инструменнарга үөрэнэллэр. Сандаара фортепианоҕа дьарыктаммыта үһүс сыла буолбут. Билигин хас даҕаны репертуары ыарырпакка толорор. Билигин Сонатинаны оонньуубун, Бетховен кэмин, Бах прелюдиятын оонньуубун, Маленькая прелюдия, Черни этюдтарын уонна ити Комраков вальсын. Оҕолор мин эһиэхэ билигин Бетховен сонатинатын фа мажор оонньоон иһитинэрим. Оттон Алик домраҕа ньуурун олус сөбүлүүр, домра тыаһа миигин уоскутар диир. Тарбахтаргын уурарга үөрэнэртээххин онно бастакы класстар амастыкы бастакы класска ырыттахпына амастыкы ыалдьар этэ потом ну нормально буолан иһэр этэ потом привык. Мына музыкальнай семинарга уһуйаларын таһынан вокалга, үҥкүүгэ уонна фольклорга үөрэтэллэр. Элбэх ситиһиилээх эйээрик ансаамбыл оҕолоро төрүт культурабыт олус баай уонна ураты дииллэр. Интириэһиргээбитим уонна уһуруттарбытым манна. Аны үчүгэй этэ. Оттон биһи манна сүрбүтүн, иин уохпутун, күүспүтүн ылан маннык туох номер бэлэмниибит, үҥкүлүүбүт. Төһө даҕаны эргэ халыҥ историялаах оскуола буолбутун иһин, хас даҕаны сылларга үтүөлээх артыыстары, ырыаһыттары, музыканнары үөрэтэн таһаарбыт. Билигин манна дьарыктанар үгүс оҕо тапталлаах оскуолалара саҥардыллан, өссө даҕаны элбэх талааннаах оҕолору музыка кэрэ эйгэтигэр угуйа турарыгар баҕарабыт.